ekaunti ya Nyamira ase ngokomanya buna nigo abaremi b'ekemeri gi'echae babere bagosemigwa koeneke buna ngochora bare abarai babwate amaroro anene ase ekemeri gi'echae eri gokora obokurumi na ayande amabe ayio abere gakoenekigwa ase esecta eyio. Gokwana oyo bwango iga noyokorigia ekerogo ki'obodirector korwa ase ezoni ya Magombo Felix Obwoge, oyio ore omosae ase abere kagosegeta abaremi b'ekemeri ekio, koeneke buna ngochora bare abarai bare abake, abwo barabe bakoreta amaonchorerio. Chingaki echio boigo nigo aboririe abaremi gotaonia echae yabo gochia ase ensemeri ya Sokouru, Ekiagera nigo arache koba gakoreta amaonchorerio ayio arabe gakobakonya. Amarieta angoruku Felix Osinde Obwoge, nkorwanerera ekerogo ki'obodirector ase ezone ya Magombo, ase esector y'echae, obokurumi bwabeire ase amatuko amange, twachorire abanto bagenda rogoro aria, mwaigwa ng'a chibesa chi'omoremi chiasirire, egento kende chikiro abaremi mbare konyora kiro chiabo ase chitundubari buna chiganeirie oboibi bwe chikiro na egento echallenge enene yarorekanire ase esector y'echae. Inche buna omosae nasokire gokonya abaremi ntagete ngende rogoro aria mbarwanerere ase esector y'echae amang'ana ye chikiro abaremi banyore chikiro chiabo torwanerere echae nonya na amagori anyare kagokinigwa echae ekonye omoremi. Ase amatuko amange echae yabeire ekegoumisa omoremi nonya iga are nere okoyetora. Abaremi baito mbaranyora mapato buna eganeirie, abakarani bachire mborochi baria abakoro buna bachiete, ebonus ekairana nse pi. Na bono iga, buna echae ekonya kogenda bosio, nabo eganeirie chinguru chinyi chitoke togenderere korwa amagori aito y'echae akine, abaremi baito banyore korwa ororo, nabo bakonyora ebitoki bi'ogosomia abana, na abana baito basome goetera echae eyio. Igo mbuya mono, Nyasae anya kobwatisia abaremi baito, engaki eike goika nabo bakorigereria, bachore bakore obochori obochori obuya, babeke echae yabo ase amaboko amaronge. Ase abaminto baria bakoonia echae gochia sokoru, iga ntagete kobatebia ng'a echae yairanire buya, Moroche chibonus chiabeire korwa magega abaremi babeire bakonyora amapato amaya. Iga echae yaino yebeke ase KTDA, morigererie mbwate omoshahara at the end of the month, omoerio bw'omwaka ntobwate ebonus. Echae yaino yebeke ase KTDA, abwo nabo moranyore ebitoki ebiya egere bibakonye bikonye ne.